Aduh, deh gua mah malam musim hujan. Tanah kagak kering-kering. Di mana naroin si tanah ya? Nasib, nasib kalau kayak gini. Katanya ada corona. Tetep nyari duit mah susah. Kita pengen makan enaknya susah. Duit bae nggak lari. Ini cemberut bae udah kayak kiong dubek. Dikit-dikit minta duit, dikit-dikit minta duit. Ini lagi nyamuk kagak ngerti banget lagi. Gua pengen adem nih biar otak gua adem di bawah punan. Kali kalau otak adem mah di bawah punan kali jadi lumer. Mah nyamuk tajam-tajam banget ini pada bacrulit. Dikit-dikit ngutang, dikit-dikit ngutang. Iya, pergi mana kagak mau ini bini gua tuh. Apa longgar banget ini. Nah kan berarti kan gara-gara lockdown ini bini gua mau makan baik. Halo. Pengen ngopi kagak ada kopi. Ah, nyamuk mulu lagi. Ribet banget. Mau bocah rawal rewel pengen jajan baik. Astagfirullahaladzim. Ngapain? Anak gua dibawa ke sini-sini. Ngapain sih lu bang di sini bang? Gua cariin susah banget. Gua kata kali lagi nanem di sono. Benerin pohon. Awas, awas, awas. Ah, ngapa? Bukan ini ada tunggak. Ntar perawan lu hilang lah ini. Gimana gua merasa digituin? Lu ngapain di sini? Lu gua cariin tadi ada tamu, ada tukang paket, nyariin lu. Lu sekarang di sini. Gua Mantep banget. Gua ngadem di bambu rambutan kali, kalau di bambu rambutan gua adem mah otak gua jadi seger kali, jadi adem. Ya, bang, tujuannya ngadem juga yang gimana dulu? Yang namanya ngadem, ngademin pikiran, ngademin otak, bukan yang ngadem cuaca begini. Kalau ngademin pikiran mah duit dibanyakin, kerjanya getol tuh baru ngademin pikiran. Agak bakalan lu pusing mikirin duit. Duit dipikirin doang, kagak dicari mah percuma. Gila, gua mikir lu datang itu, si Yeni datang. Gomblah gambleh si Yeni, segala bawa buku, ngapain itu bocah? Heh, dia mah datang ke sini lagi arisan, Bang. Gua kami arisan sama dia 3 nama. Nah, sekarang nih ya gue yang 2 nama gue udah absen, gue kagak ngisi arisan. Sekarang dia nagih yang ketiga. Ya udah wayahnya lu nyari duit dah. Ya orang bilangin apa? Kita orang gablek duit. Lu WhatsApp kayak dia. Katanya jangan nagih dulu. Laki gue orang punya duit. Ya buku dia kagak percaya, dia pikir lu duitnya banyak. Gue malu kan. Dikit-dikit datang si Yeni bawa buku, dikit-dikit Nah, itu. sekarang begini nih, ya. Si Yeni tulisannya udah 3 catatannya. Si Munah, si Saroh, sama si Rodia. Sekarang bagian si Rodia yang narik. Cepek, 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 gue udah ketahuan udah 3 cepek. Nah itu sekarang nih, gue kagak ngerti dah pokoknya gue mah. Gue mah jadi bini pokoknya tinggal nedengin doang, tinggal nanyain duit doang. Yang nyari duit lu. Ya tapi orang mah gini ngapa? Ini kan lagi corona. Emang apa sih corona? Nah, PSBB, arisan pre dulu, arisan berhenti dulu. Kagak tau nyari duit susah banget. Emang lu kata sekolah gua. Lagian ya bang, ya nih gue bilangin. Tadi Pak RT Ancung datang ke sini, lu nggak? Ya kan gue malu, RT Ancung katanya. Bang Cablak, bini Bang Cablak kemarin ngambil telur 2,5 kilo. Katanya buat mertua Bang Cablak, mertuanya kayak penyakit bengek kayak kambuh, pengen makan telur. Ngutang lagi. Lah ngutang juga karena gue kagak punya duit, gue udah mepet. Dusun Marta datang, ngapa lu diem di sini? Bukan yang nongol. Orang mah tahu namanya ada motor datang no. Siapa nih ya? Namanya rumah sendiri mah. Cari tahu siapa yang datang, urusannya apa. Lu kudu tahu ngerti sama gua kudunya seharusnya kalau gua ada di kebun gini berarti gua lagi orang gablek duit. Makanya kalau hidup jangan banyakin utang. Kan gua bukan yang ngutang, Bang. Itu mah namanya arisan. Lah kan narik duit. Lu yang narik tuh, yang rombongan RT Anjung sama lu sama Dusun Marta, lu udah narik 15 juta tuh 2 nama. Lalu pergi kagak ngomong-ngomong sama gua tiba ninggalin duit 700.000. Heh, lu tahu nggak narik duit itu RT Ancung sama Marta itu 15 juta. Lah kan duitnya kayak habis. Lu segala belagu-lagu baik timbang narik arisan dapat duit segitu, segala makanan yang enak-enak. Lah kan emang kita udah kaulan. Kalau kata nih si apa si Olin sekolahnya lancar, namanya dapat juara. Emang berak lancar. Dapat juara 1 katanya lu pengen motong kebo. Ya bener lah, gue carikan kebo. Ya orang mah kudu ngerumasa nih karang bilangin sama ketua arisan. Tuh RT Mancung, ono si Yeni. Ngapa? PSBB aja diperpanjang, tolong ngapa? Arisan, arisan. Udah besok ini si Usen mau kriaan lagi. Lu mulangin uli 2 ler sama kue cucur 60 biji. Itu sama kue cincinnya belum, yang baru dia kemarin si Olin bekas ngekah aja kan bawain kue cincin juga ini ya. Nyamuk, nyamuk. Ini loh. Nyamuk muka lu, rumah muka. Bang, muka gue di mana, Bang? Itu muka lu ketutupan rambut. Oh, ini. Udah ikan di belakang pada mati semua. Lah, terus gimana judulnya nih, Bang? Gue juga malu, Bang, sama si Rodia. Namanya gue udah narik tiga nama tuh. Lah, sekarang gue kan ninggangnya malu. Kalau gue mau pergi ke warung aja malu. Sekarang nih, gue mau ke warung mau ngutang telur aja malu, Bang. Lewatin rumahnya si Rodia. Ya bagaimana lu nggak malu tiap hari lu ke sono? Janji-janjiin mulu, lu bilangin laki saya belum kerja, laki saya belum punya duit. Makanya lu kalau hidupnya jangan terlalu boros-boros. Dikit-dikit boros, dikit-dikit boros. Lu gue denger kemarin, itu sama Nyame. Ngapain lu sama Nyame? Galak ke jalan-jalan ke Billabong. Lu katanya jalan nraktir dia makan anu, makan cilok. Itu kan ceritanya nih ya, Nyame kan namanya dia janda, lakinya udah meninggal. Ya kan gue pengen sekali-kali, Bang, nyenangin namanya, biar kata bagaimana juga kalau tetangga susah kan kita urusan kita. Lah, pengen gue nyenangin sekali-sekali, gue traktir. Eh. Jadi gue cuma neraktir mie ayam doang sama bakso. Ya mie ayam sama bakso doang lah, kalau banyak banget orangnya. Lu sekarang belanja-belanjain. Kalau hidupnya jangan tuh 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 tuh. Lu jorokin gua ya, lu jorokin gua. Lalu jatuh sendiri ya? Awas jatuh, Bang, awas, Bang, jatuh. Syok banget lu. Orang malu sama orang kayak dikit-dikit ribut masalah duit, dikit-dikit mau ribut. Ya sekarang mah begini ya, Bang, ya. No si Olin, si Jejeo, sama si Enca belum pada madang. Lah, gue sekarang pengen ke warung, malu ngelewatin rumah si Rodia. Bagaimana lo bocah madang? Belum Lah, pada madang lo Madang bocah. ngambil nasi, suapin. Eh, buku launya kagak, gue mau beli telur juga kan gue udah ngelewatin rumah si Rodia. Sekarang mah begini, ini kan buanggan lu juga, segala urusan apa ge. Makanya kalau apa-apa izin, kalau apa-apa izin. Gue mah malu sama orang kalau lihat, "Bang Cablak bininya mana? Bajunya baru, kok buat beli baju baru mah ada, buat bayar utang kagak." Emang lu nya aja kagak nauin, Lah lu kan nya kagak paham. Gua baju kagak beli, asal lu mau tahu tuh, baju gue segitu banyak no di cucian. Nggak boleh ngebeli, kagak boleh ngutang, kagak boleh dibagi orang. Gue tiba ngerapiin cuciannya Bu RT tuh yang di jemuran. Lu nyolong namanya itu. Orang danta banget, orang kolu. Karena mah begini, gue kagak mau tahu dah. Urusan arisan lu. Gue bilang gue larang lu ngikut-ngikut baik. Ya bagaimana habisnya kalau kagak ngikut, kita kagak punya duit. Ya tapi kan lu lebih tahu kebatasan, tahu ukuran laki, kudu rumasa yang rasa. Justru itu gua. Segala minjem-minjem motor si Dodi. Ngapain lu segala minjem-minjem motor si Dodi kemarin gue lihat? Ya emang gua mau Tonggak, malu. Gua malu, Bang, orang-orang pada nyore nih, wah nyore pada naik sepeda. Nyore pada manasin motor. Mau pergi ke puncak manasin mobil. Lah, gua manasin sayur asem doang di dapur no. Ya itu kita akhirnya sayur asem. Orang mah Sebel banget. minjem motor si Dodi. Itu kan tahu orang kayak sekampung kita mah, sekampung Tajurhalang, sekampung Tonjong. Orang tahu itu si motor si Dodi. Biar lu mau lagu apa gitu bakul dikatain. Nah, si Iing no, bini Sablak, motor kayak katanya bagus, boleh minjem sama si Dodi. Kan malu gua. Lu dari mana itu makan? Lah itu. Orang sih, tahu nih, punan dia kagak laku-laku. Jualan. Bang, karena bagaimana caranya nih punan jadikan duit, Bang? Kalau kagak tuh kayak ayam tuh. Ayam jadikan duit bagaimana kayak judulnya biar bocah bisa pada madang? Jangan segala mikirin madang. Beras ada mah, makan deh seadanya. Itu arisan. Orang mah arisan urusin. Gue capek. Kan lo gelang, jual apa gelang? Lah, gelang mau jual bagaimana? Orang gelang juga berupa karet, apa sih lu? Ya, lu gue makanya kalau punya duit jangan belagu-belagu. Kalau pinjam-pinjamin ke orang. Aduh, Bang. Kapan yang nyolok-nyolok ya? Apa-apa nyolok-nyolok, apa nyolok-nyolok. Makanya kalau apa-apa mah kudu ngerti. Laki orang gablek duit. Jangan suka selagu-lagunya baik. Loh, ntar. Gue mah ninggangin ya dari dapur, gue mah angan-angan, gue pengen ngomelin lu namanya. Bukan nyari duit malah enak tunggang tonggeng di sini, enak banget lu lunggang lenggang. Eh, ngapa jadi lu yang ngomel sama gue? Ngapa galakan lu jadinya? Lu gue mau ngadep begini malu. Nggak coba kemarin, hati laporan. Udah tau deh ya, Dusun Marta, RT Mas Anu itu RT galan. Terus gala si RT Yeni, Ancung. RT Ancung. Maksudnya apa si Dodi gala minta duit bensin sama gua? Itu si Dodi. Lah emang motor gue yang make, lu yang make. Katanya kemarin kata motor kata bokes gara-gara kesenggol anuan punan lu yang bawa. Lah, urup banget gua. Lu siapa gua? Lelaki lu, Gua siapa lu? Lebih ini gua. Kalau misalnya urusan lu, urusan siapa? Lu urusan Gua. Urusan lu, Urusan gua jadi urusan? Urusan gua. Lah kan berarti namanya kita sama. Yang ngejabokes gua berarti jadi urusan lu. Urup amat lu ya. Udah ketahuan gue juga sama si Dodi punya utang. Gue punya utang itu yang kata lu beli cangcut. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih tuh. Ini cangcut beli di Indo April. Ini duitnya dari si Dodi. Lu tahu mah lu tahu. Siap banget lu. Ribet banget lu. Jadi ini lu. Bang, beli telur. Ah, jangan makan.